naisik obo ba. Hi everyone, Merry Christmas. Joto bai ni hani photo ni bagwi jamungwi tongo. Photo bujaknai ni. Merry Christmas, joto bai advance saya de. Khwna rok bo taisa malai lai phini de. Oborok bo nuk khwna, norok bo hani. Singra o bo. Church paikha, nogo kiphil sinai khe tabuk. Hai tamni tongra ta. Soman thangnai ta, he de. Tabuk se hai hai malaio. Nogo sok paikha. Thuna hani si lokor phaikha. Christmas norok bai Christmas wishes rwlai twi hinwi tasing kisa sa malai mani se. Tini ni bagwi le aswk wng lainai kha je, omo bai hinkhe duita tinta clip swk wng anw. Khana phungo taisa malai lai phano haino hai. Haino hai Christmas ni joto bai chibai tei kha kaham. Hor bo kaham. Khana rogo taisa malai lai phisinai kha, thusinai kha ang bo. Muktwi khana phungo malai lai sinai kha tei khana dakti bo bachana nango tamo hindi. Aro church thangwi bo samung rok chuba lainai, mai mui rok song lainani tei church decorate khaijaknai teisa tongkho. Tei tamo wngna tong balloon rok amtwi rok nungnai hor rogo hwnkhe, hwnkhe to phatwi rok thangbaio haino morok wng thangbaio hwnkhe amoni bagwi khlai liya khwna khlai lai sinai hinwi phai pai laikha hwnkhe tei hairok wng kanai ta khwna salo malai lai sinai kha tini ni bagwi chwngno joto bai hor kaham teta bye bye. Channel o subscribe khlai kana rok ta podi je kwtal nai tongnai rok khlai ya ko hinkhe tei khwna ni bo haino nai tong di hai kheno choyaui bwskang rogo bwswk sa hinwi yakarwi ta thanglai di do khwna teisa malai lai sinai hor wngkha ba thusino muktwi bo phaikha. Suk siyari siyari. Oma. Jora khe bani yang kai tongkha 6:19, 27 mankha tei 1 minute ni bagwi. Siyari love love. Morning, hai hai, phung kaham, joto bai, Happy Christmas, Merry Christmas, tei chibai, joto bai, tei kha kaham, chak thopaijak. Sari kwram rok chenglaina thangwi tongkha, saichung paiya ba tei khoroksa hinkhe loge naina hwnwi thangjak, loge manwi phaiwi kotorma kotorma loge rok bo manwi phaikha, amoni yagulo swksa khlai laikha, joto bahai wngkha naisidi. Ready, ani earring kwtal. Waisa phuru, children park kwtal jan mela wng phuru paitwi phaimani. Earring kwtal tei ani rignai gift manmani. Tei gamle bo Christmas gift, rignai bo Christmas gift. Bini bagwi hambai. Christmas gift rwnaino o vlog nugwi tongkha hwnkhe. Wngkha kha ta ready wngwi thangsinai kha. Buko phaipai di bai sikli rok. Sikli magnai rok. Paikha, paikha. Mungsa le phulio lipstick, eyeliner, mascara, hinkhe paikha. Then aswk bai sogwi malai laiya ta church rogo. Tai tini ni look rok bahai wngjakha comment khlai sai kana ta podi. Ei nana. Thangya da nwng. Sba. Oh. Thangya da nana na. Tha. Thangnai ko, nao bai baksa thangnai khe. Ei, amo da tho. Sokpai khe church. Church pai malai sinai khe. O, tabuk church tong thang khe malai manlaiya. Oro pai malai lai sinai khe. Ai tong di ta bwswk rok. Hari. Mothani sikla sikli rok kotor kotor. kotorma rokni ya tei chikinsa cake cutting Christmas ni. Happy Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Christmas, ma. Merry Christmas! Wow, jasi kusubui sai tong dere thojak dere. Mai chana achuk lai khe wak bahan bai lahai pengjak, gudao, tau bahan, bwchakhui, sesarok. Kaisa swk nakha no. Sokpaikha, nogo sokpaikha. Aswk ora no swrapsa. Aya. Mairok chai sokphai trwk no. Sarek teisa thangpi unai. Ale saboni Santa jano wngno ang tini saimanya, ani Santa sab jano wngno bo saimanliya, gift exchange ni gift rok paijak ya ko. Thinang teisa tongo bazar thangnai hinwi tongo. Chap kawi tongo 2:17, 5 o'clock rok bazar thangnai. Waisa bai ready wngwi thangsinai, hwnkhe bazar ni phirok tei church hapsinai ta, tei nogo phaiya jat khlai. Malai lai swrapsa rest khlaigrana, dress rok change khlaigrana ang bo haino. Olo malai lai sinai kha. Bazar thangnani ready, ukulok no hwn khana. Bazar ni borok wansa rok yang girja berai phaimani lama himjagwi chajak. Chaphlak. Tokon tor ya naidi chaphlak wngmani khe bono. Kisisa ni bara ya ta chama bo aswk kwbang bo ya hinkhe bono. Tei borok tollang si bazar sogwi malai lai no himwi thangnai kwchang kwchang. Aswk doi thangjaknai kwrwi bwla. Nono swba makeup khlai re aswk naithokma Josephine no, ha? Nini ama da? Bai Eli. Oh. Naithok so kata. Jerry. Ready? Ready? Yasin? Gospeli? Ready? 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 Joto hai ready? Bachajak nugwi tongma ba bwla bujikhna o game nugwi bahai khlaijaknai. Puila khe jono mask kaisa kaisa rio. Last o khe o game aswk wngliya wngwi thangkha mask kaisa bai khlaiwi. Amo paiwi haino hai kwtal khe chengphikha, tabuk khe sida mask kaitham riwi mombati bwtharna nanglaikha. Puilani khe wnglaiya, second ni khe wngkha ta. Lipstick phuljak bagwi biscuit warya phun. Yellow dress. Biscuit warya, lipstick phulwi. 45 year kaya ba sikli ni duljago chwng mwsamani rok naina muchungwi tongkhe norok Facebook page o thangwi naidi je YouTube twi naiwi tongnai rok, aro YouTube o hinkhe to nuglakha a mwsamung rok, amoni bagwi norok naina muchungkhe. Mwkhango kono expression ta tubudi. Mwkhango wngkha na ready da? Two, three, start. Tongthok laima ba haino fun ni bagwi kisa game rok thwnglaimani mwkhwi chalaiwi oro mankha bachwi je green color kanjak bo first, second o bai Elizabeth, third o hwnkhe je black color kanwi white color sweater chumjak bo third mankha ta aro khe haino tongthokni thwnglaima. Amayo, ani Christmas gift. Obo khe gift exchange ni, obo hwnkhe kaisa chwng nukha na norok mombati, mask sobwi mombati bwtharlaimani boni. Omo khe gift exchange ni tamo saimanya kho, khulogwi naikhe saimansinai.